Сывлӑш температури тӑтӑшах ылмашӑнса тӑнипе халӗ ҫулсем уйрӑмах вӑйлӑ арканаҫҫӗ. Тӗп хулари шӑтӑк-путӑка юсас ӗҫ мӗнлерех пынине Шупашкар хула администрацийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Нарӑс уйӑхӗнче хулари ҫулсем ҫинче пӗр пине яхӑн тӑваткал метр шӑтӑк-путӑка ятарлӑ технологипе 115 тонна асфальт хунӑ. Юсав ӗҫӗсене талӑкӗпех вунӑ бригада пурнӑҫласа пырать. Ҫак эрнере аркан ҫулсене сапласа пӗтерме тӗллев лартнӑ. Анчах ҫулсем ҫанталӑка пула ҫеҫ пӗтмеҫҫӗ, йывӑр тиевлӗ транспорт та самай сиен кӳрет. Ҫавӑнпа 5 тоннӑран ытла туртакан фургонсене пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 18-мӗшӗччен вӑхӑтлӑха хулана кӗме чараҫҫӗ. Шупашкара кӗмелли Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Канаш, Вӑрнар, Улатӑр ҫулӗсем ҫинче транспорт виҫине тӗрӗслемелли вырӑнсем пулӗҫ. Унсӑр пуҫне йывӑрӑша тӗрӗслекен икӗ куҫса ҫӳрекен комплекс талӑкӗпех ӗҫлеме пултарӗ. Пӗлтӗр ку енӗпе 15 йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупнӑ. Кӑҫал вара пурӗ те пӗрре ҫеҫ. Ҫак хисеп ытла та пӗчӗк пулни Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхне иккӗлентернӗ. Тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн чӑнах та йӗркене пӑснине тупнӑ. Хӑш-пӗр йывӑр тиевлӗ машинсем виҫӗнмесӗрех хула тӑрӑх ҫӳренине палӑртнӑ. Алексей Ладыков ҫакӑншӑн яваплӑ ҫынсене явап тыттармаллине каларӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев.